Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a severe thunderstorm warning for southern Ontario and the National Capital Region at 2:58 p.m. Eastern Daylight Time, Tuesday, August 13th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park. Environnement Canada a émis une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 14h58, heure avancée de l'Est, le mardi 13 août 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour Deep River, Whitney, Park, Algonquin et